ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้เราเดินวันสุดท้ายแล้วเหรอใช่อืมแล้วกลับดึกปะ เรากลับดึกไปเล่นเกมเสร็จก็กลับ โอเคตามนั้นไม่ดึกมากหรอก ไม่ดึกมากใช่ไหมโอเคมาเรียนดีกว่าครับจะใกล้จบแล้วโอเคนะวันนี้เดี๋ยวทำ speaking แล้วก็มี writing part 2นิดหน่อยนะครับเริ่มเลย Are you ready มาครับ vocab ครับ vocab ใหม่ได้ทุกวันbeloved one treasure world dapper dazzling excellent good shining dazzling impressive showing faithful trustworthy flashy ตัวนี้น่าจะเป็น flashy มากกว่านะ flashy I don't think so flashy ก็คือ illumination is that right easy going forgiving right forgiving meaning like acceptance is that right and then beautiful recovering that's it ได้อยู่นะฮะไปฮะ8.2นะฮะ bankruptcy broken so belonging possession stuff that's good beneficial right beneficial good broadcast showing announcement beverage drink food and beverage okay behavior action broaden widen covering blanket covering money budget and then the last one is balance that's it next อีกนิดนึงI'm sorry this one 8.3คำศัพท์
alright disorder หน้าไหน emergent right crack down destroy immediately right tolerant humiliated prospect เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าเปิดหน้านี้นะ เอาใหม่ต้องเป็น 8.3 หน้านี้ sorry นะฮะทำไปแล้วไม่ใช่เหรอ หน้านี้ทำหรือยังหน้านี้ล่ะเริ่มงง บางคำยังไม่ได้ท มาครับ ำกลับไป 8.3 นิดหนึ่งบางคำยังไม่ได้ทำโอเคconcede กับ consolation คืออะไร concede แปลว่าหยุด conciliation แปลว่า compromise ครับผม โอเค
เสร็จละ เสร็จแล้ว แค่นั้นแหละ แป๊บหนึ่งดีมากขอเช็คก่อนนะมาเลย okay let me check let me see disorder pursuant compulsory agreement granted concede compromising conciliation settlement supplement emergence crackdown tolerance handling คิดว่าน่าจะผ่านนะเราน่าจะได้กันอยู่แล้วอันนี้เป็นคำศัพท์ที่ใช้ใน reading แค่นั้นเองนะครับในส่วนของ science approach หรือว่าพวกแบบacademic context ทั้งหมดนะthat's it เคลียร์ไหมคำศัพท์เรามีปัญหาไหมไม่น่ามีปัญหาเนาะ โหมีปัญหาห้ามถามว่ามีปัญหาเอาเป็นว่าคำศัพท์เราน่าจะplay safe ละนะถูกป่ะโอเคทีนี้มาทำ speaking ดีกว่าเดี๋ยวพี่อธิบายก่อนนะครับว่าวิธีการเช็ค speaking เนี่ยทำกันยังไงบ้างมาดู alright so for speaking IELTS right so basically เนี่ยหน้านี้สำคัญมากลองไล่ดูด้วยกันนะครับเขาบอกว่าอะไรสำหรับแบรนด์9นะ examiner เขาทำกันยังไงลองไล่ดูก็คือเขาบอกว่าso basically for 4 criteria for speaking test is that right so meaning that you have to see the key evaluation here for 4 aspects of speaking right so this is the professional or expert users so we can call them that those who are really like a native speaker or even native speaker right look like native or even a native speaker. So the first one is that speak fluently with only rare repetition or self-correction. Any hesitation is content related rather than to find words. So grammar, speak coherently with fully appropriate cohesive feature, meaning that you have to be command in terms of speaking and logically connected to all of aspects that you are going to explain or provide information in topic here. Okay. Next, you need to develop topic fully and appropriately. This one is that vocabulary. So you need to use vocabulary with full flexibility and precision in all aspects. Meaning that if we are talking about health concerns or even sport, fitness, rehabilitation, mental issue, we need to use some particularly topical vocabulary here, just because I think that it might serve the, well understanding of the another person that can be heard what you are spoken about, right? So use idiomatic language naturally and accurately. So for those who want to achieve band 9, you need to use idiom, right? Idiom, for example, like I'm not sure. Maybe we can recall it later, right? And next one is that the aspect of grammar and accuracy. So once you want to improve yourself in terms of grammar accuracy, you have to use a full range of structures naturally and appropriately. Meaning that if you have some time to think about the structure or well, spoken in English, but it is likely to be slow or even time remains for your speaking here. It might not achieve for band 9 here. So produce consistently accurate structure apart from split characteristic of native English speaker speech, meaning that you have to flow in that grammar sense and grammar range and accuracy here. And the last one is that
pronunciation, I can say that it's a bit controversial in terms of speaking, just because we have to use the real world English spoken communication, meaning that a different pronunciation, different way of speaking can be considered too. So what you need to do is that uses a full range of pronunciation features with precision or accuracy. I can say and subtle, right? By sustain flexibility, use of features throughout the effortless to understand. So free of pronunciation, it might be a clear cut in terms of tone, intonation, and ending sound like S plural form or even ed in terms of past tenses. ถ้าเราอยากได้แบนก้าก็ทรงนี้เลยนะฮะเราไปจำมานะสรุปง่ายๆคือว่าfluent ก็คือพูดชัด2 fluent พูดชัดนะฮะ2ก็คือคำศัพท์สูง grammar เป๊ะแล้วก็ pronunciation คือ near native นะ Alright, so I think it's far from to reach band 9, but it is possible. So for this level, band 8 for speaking, right? Okay. So we can see from the first aspect, fluency and coherent here, speak fluently with only occasional repetition and self-correction. So meaning that you can do self-correction here, just because like in terms of idea, we have to give our time to think about it a bit, meaning that you have to you can be error-free in terms of thinking about it, right? And the hesitation is usually content-related and only rare, right? Rather to search for language. For some topic, for example, if you are not really familiar with, health concern or even scientific research, so here it is an opportunity to give a time to think about the topic here, and you can reach band 8 of speaking test here, right? And then develop topic coherently and appropriately. So this is the core, is called content, called coherent, called flow. Flowness free speaking here. Yeah. Next is that vocabulary. So you can see like uses wide range of vocabulary resources rapidly and flexibly to convey precise meaning. It is important to say that it's not that academic word, so you have to differentiate all, try to separate between the two. The first one is that written language and spoken language, right? Just because if you use an advanced vocabulary in speaking, it might be weird. So it is suggested that you have to use idiomatic or phrasal verb instead. Okay, usage is less common and idiomatic vocabulary skillfully with occasionally inaccuracy. So for band 8, I can say that you have to apply a bit in terms of phrasal verb or even idiom here, just because let's say like if you want to talk about depressed or something disappointed, you need to use let's say like in the dark or blue something. Yeah, I got blue, something like that. Okay, so here it's all about like lexical resources. And the last one is that uses paraphrase effectively as required. What you need to do for band 8 is that you need to simplify word into an easy way to understand. Okay, so sometimes like if you use lots of complicated word, it might not achieve band 8, but you need to explain a bit in order to make sure that you can reach it. Yeah. Another aspect is that grammatical range and accuracy. So for speaking test, right, band 8 is quite advanced use of English and effective command of spoken communication here. You need to use a wide range of structure flexibly and efficiently here, and produce a majority of error-free sentences with only very occasional inappropriacies. Is that right? And basic noun systematic error. This kind of like
an error phrase. Okay, so sometimes like we need to use when, if, conditional sentences, or even the lots of wiring structure. But here we can practice together. Yep, the last one is that pronunciation. I can say that you need to use a wide range of pronunciation features. Let's say let's sustain flexible use of feature with only occasional lapses, right? It's easy to understand throughout, right? The first language accent has minimal effect on intelligibility. For band 8, the sound must be natural and the proper pronunciation. For example, like UK, British accent, American accent, or even Australian accent here might be a standard for core pronunciation to reach band 8. I can say that for those who can achieve band 8, they must spend exposed to the English-speaking country at least for 2 or 3 years, minimal. ต่อครับสรุปง่ายๆนะฮะแบน8ก็คือว่าไอเดียเป๊ะนะฮะคำศัพท์ดี grammar ก็ปังอยู่แล้วก็ pronunciation ต้องคล้ายกับ native นะฮะแต่ว่าไม่ต้องเป๊ะมากแต่ต้องคล้ายอันไหนแบนไหนอะไรนะเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือแบน8อันไหนคือแบน8เดี๋ยวจะให้ส่งลิงก์ไปให้โอเคไหมโอเคแล้วอันไหนที่แบบให้พูดแบบ casual นะ casual ก็พาร์ท3พาร์ท3พาร์ท3นี่เป็น discussion ที่เราต้องอัดเสียงครับใช่ที่เราต้องทำการบ้านส่งนั่นแหละอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันไหนไม่ใช่ไอ้ speaking band 7ไอ้ speaking band 8 speaking band 8ก็คือตัวที่เราฝึกในคลาสครับที่เป็น discussion ตัวนั้นแหละแต่นี่คือ aspect ของแบนเอาใหม่นะแบน8เนี่ยมันจะคล้ายกับคนที่ใกล้กับเจ้าของภาษาแต่ว่ามีความผิดพลาดมีการพูดแล้วแบบเฮ้ยเซนว่าไม่ใช่เจ้าของภาษาแค่นั้นเองเข้าป่ะแต่ว่าก็ใกล้มาก very good user ภาพรวมนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบรนด์นี้เราจะสอบกันเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ไม่โดนอินเตอร์ whatever อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะล็อกอยู่ที่แบรนด์นี้เพราะว่าเป็นคะแนนส่วนใหญ่ของเด็กใช่ไหมของคนที่เข้าสอบแล้วกันสำหรับ admission program international program นะลองมาดูแบรนด์7ครับคิวสุดท้ายละ65เดี๋ยวเราไม่พูดนะเพราะว่าเราต้อง achieve แบรนด์7นะครับ alright นะตัวนี้มาดูแบรนด์7นะเพราะเราน่าจะได้แบรนด์7อยู่บอกว่า fluency and coherency speak at length without noticeable effort or loss of confidence. So you need to build your own confidence here just because for band 7 it is master student to speak fluently, right? And may demonstrate language related hesitation at times or some repetition and self-correction. This is allow you to make your self-correction just because it is possible to say something wrong here, and then uses a range of connective and discourse markers with some flexibility. You need to use, discourse marker, meaning that transitional word, for example, moreover, but, however, and also things like that. But here we can say that in terms of clause markers, you have to put just only for and, or, but, so, just because in the way of natural speaking, it might be different from written text, okay? In terms of written text, you have to change and, or, but, so into additionally, furthermore, therefore, or however, right? Instead, yeah. Next one, vocabulary or lexical resources. For spoken language, right, you have to use vocabulary resources flexibly and discuss a variety of topics. Here we are, just because we practice lots of practice, right? A topical topic here. For example, like environment, medical issues, or even, many topic, right? So we have to discuss a bit. Yep, and uses some of less common and idiomatic vocabulary and shows some awareness of style and collocation with some inappropriate choices. It is possible to make mistake for collocation, phrasal verb, idiomatic issue, or things like that. But you need to control all of word
to be in particular context. That's it, right? And the last one is that use paraphrase effectively. Try to simplify in your own word, in your, in a way of easy to understand. More, right? Grammatical range and accuracy. Yeah, it's all about grammar. Uses a range of complex structure, right? Again, if clause, relative clause, reduced relative clause, or whatever intent, complex structure here might be used for your spoken to reach band 7 here, and frequently produces error-free sentences through make grammatical mistake persist. It is possible to make mistake for band 7 in terms of grammar, but what you need to do is that you have to well check or repeat that word if you found that it is wrong. Okay, so self-repetition can be allowed for band 7, but it's not likely to be much and more. That's it. And the last one is that pronunciation shows all the positive features of band 6 and some, but not all. So for pronunciation, I'm going to give you just only for 3 aspects. The first one is that word spelling, second, tone and intonation, and the last one is ending sound with plural form hes or even ed. That's it. นะมานี้เราดูกันแค่7 8 9นะครับ6เนี่ยเราไปอ่านเองได้กันนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากก็6กันได้กันอยู่แล้วทุกวันนี้คือได้อยู่แล้ว6 5ก็เบาๆนะครับแต่ลองที่7นะลองมาเทรนสินิดนึงได้ไหมเดี๋ยวพี่จะถามคำถามนะฮะทั้งหมด2ท็อปิกสำหรับพาร์ทแรกลองฝึกพูดดูโอเคป่ะAll right, so this is the part 1 for speaking test. I'm going to let you answer for 30 seconds in each question. ให้เราตอบแค่30 วิใน1ข้อ Is that okay? นั่นก็หมายความว่าสมมุติว่าถาม2ข้อให้ทันภายใน1นาทีตัวนี้2นาที1นาทีแล้วก็1นาทีก็จะเป็น2นาทีหน้านี้2นาทีหน้านี้2นาทีโอเคป่ะมาครับAll right, I'm going to start with the first question. Let's talk about your hometown or village. My first question to you is that what kind of place is it? ถามเลยใช่ไหมถามครับได้แล้วให้ทำอะไรล่ะให้ทำเป็น turn taking you ถามและไอถามกลับโอเคแล้วตอนนี้ให้ทำอะไรนี่ไงไอจะถามอยู่เนี่ย what kind of place is it? It's kind of it's kind of city area but not as developed as the ones that you find in central Thailand. Good. Next question is that what is the most interesting part of your town or village? The most interesting part of my village is that you can go swim at the pool and they have a pool for kids to enjoy. All right. Next, what kind of jobs do people in your town or village do? I can only speak for my father, who is a musician, because I do not know anybody in my village. And then what would you say? Is this a good place to live? Yeah, it is a good place to live if you have the money. I see. Next one, let's move on to talk about accommodation. Tell me about what kind of accommodation you live in. อันนี้ไม่ได้ให้ถามหรือให้ตอบให้ตอบครับโอเคแล้วเดี๋ยวยูถามไอทุกข้อเลยโอเคไหมOkay. I live in a house in the suburbs. Next, how long have you lived there? I've remembered being here ever since I was in primary school. And what do you do like about living there? I like how calm it is sometimes, and I enjoy the trees on the roads.
And then what sorts of accommodation would you most like to live in? I would love to live in an apartment complex because I like to look down at the roads. That's it. Turn taking เดี๋ยวให้ผมถามนะเดี๋ยวพี่ตอบให้โอเคป่ะ Let's talk about your hometown or village. What kind of place is it? Well, I live in the place that where is in the city. It's called a condominium at Ramanai. So this is a convenient place just because I can use an easy way to connect with the public transportation such as SkyTrain or underground. And I think that it is a quite hectic and modern life, but it is proper and appropriate to live in. Yeah. What's the most interesting part of your town or village? Basically, this is the most interesting part of my town or village as a condominium is that it's too many story building. I can say so. I live in many of building, for example, like building A, B, C, and D. This is a kind of connecting to each other, and we have the space zone to live together. For example, like swimming pool or even accommodation or space for exercise and fitness or gym. This is like a way that people living in a condominium can go and spend their leisure time doing activity with their friends or family here. Yep. Next. What kind of job do the people in your town/village do? So as it considered in a city, people in a central city of Bangkok, I can say that lots of people there are working as an office or business job there. There are many wide variety of career and opportunity in their city. For example, like office workers or even managers, so persons, marketing people, or whatever kind of topic related, or professional teacher, doctor, or whatever. So I can say like there are lots of many job differences here, and I can say that many people there are quite busy in terms of living it together. Yeah. Next. Would you say it's a good place to live? And why? Yeah. All right. Well, I think that it depends. It depends on the place or where you live. Some people may think that if they think that it is easy way to go for work and connect to any public transportation, so my place might be a choice for them. But I can say that if a people want to live in some widened spaces, so it might not be appropriate to those people who think about it, just because if you have lots of more people or many members in your family, so condominium might not be a way to live in. So it depends on your choices or even preferences. Yep. Next. Let's move on to talk about your accommodation. Tell me about the kind of accommodation you live in. All right. So I can say that for the accommodation that I live in is that the basically is a high-rise condominium here. So the accommodation would be like the space that everyone can live and play or even spend activity in a leisure time together. For example, like a central city, they're gonna have like a gym, sport, a place, or even swimming pool, or even a library at the center, or working spaces that everyone can enjoy and sitting together. Yep. Next. How long have you lived there? I can say that I've been living here for 5 years already, just because I have to start working here in the city. And I can say that it depends on me, just because I consider myself that I
I was the one who really loved changing and moving to another places too. So I think that maybe it's kind of like a temporary place that I have to live it. Yep. Next. What do you like about living there? I think that living there might be more opportunity to do with people, right? For example, like as I experience myself living here, I can see that lots of people may be mostly involved with a single community, such as the people living in a condominium together. And I think that this is the easy way for them to spend their leisure time, or when they're off from work, they're going to have like this kind of daily routine activity that they love doing so. For example, like walking, running, or even playing some sport together. Yep, the last one. What sort of accommodation would you most like to live in? Mm-hmm. I can say that the facility for the accommodation would be like naturally close to the environmental conservation. For example, like green area, or like lots of tree in that community, right? So this kind of accommodation that I hope and expect to live in. If just because I personally believe that for the hectic life, or even when you spend lots of time for work, you need to go with flow in the space, and that is free from busy life. So I think that maybe greenery space would be a key to live in accommodation here. Yeah. พอได้นะนะครับแต่จะต้องพูดเยอะๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไม่ได้7Q2 Q2 ให้เราฝึกพูดใช่ครับ พูดแบบให้ฝึกยังไงแบบพูดที่เขียนอยู่บนจอเลย เดี๋ยวนะอันนี้เป็นพาร์ท2อยู่ต้องพูดภายใน2นาที Okay. So what you need to do is that describe something you own, which is very important to you. What you need to say is that where you got it from and how long have you had it, what you use it for, and explain why it is important to you. เริ่มเลยไหม เริ่มเลยครับจัดเลยจะได้ไว แล้วไอ้ที่เขียนอยู่ตรงข้างล่างอ่ะ อันไหนครับ ไอ้ที่เขียนอยู่ตรงข้างล่างว่า is it valuable in terms of money กับ would it be easy to พูด replace เลยเหมือนกัน โอเค3 2 1เริ่มเลยโอเค so ไม่รอแป๊บนึงนะ3 2 1 Okay, I'm not sure if I can say that this is very important to me, but it did lead me to a hobby that I very much enjoy doing. It is the Barbatos HD Gundam from the series Gundam Iron-Blooded Orphans, which I enjoy, and I enjoy building it. It is pretty cheap on the market right now. You can get one for like 360 baht. You can even get like the Barbatos Lupus, which is an upgraded form of Barbatos. You can get it from around that point, that price range. Yeah, I think it would be incredibly easy to get a new Barbatos, but this one holds a kind of a sentimental value to me because I have like did some panel lining on it. It's not that good of a panel line, but it's there, and it reminds me of my younger days when I used to be new to this hobby. Now I've collected like a few more, but this one is still like one of my best looking one because of how unique it looks compared to the other RX-78 looking Gundam, like Gundam Age and Gundam Unicorn.
Yeah, you should go watch Iron Blooded Orphan and currently airing Wish from Mercury is very good and it's free on YouTube and yeah, and you should totally buy the official stuff because the cheaper stuff the joints don't work that well and they are pretty loose. So yeah, support Bandai and support Sunrise Studios. Thank you. อือฮึจบแล้วใช่ไหม rounding off question ก็ไปแล้วใช่ป่ะ อืม จัดไปนะฮะ พอได้ไหม ได้ โอเค good อ่ะเดี๋ยวจะให้ทำอะไรต่อแป๊บหนึ่งนะ1 2 3ทำ reading สัก passage หนึ่งดีกว่าก่อนไปพี่สรุปให้แล้วกันเพราะมันยากนะครับให้ทิปก่อนนะเดี๋ยวยูไปฝึกทำเองนะครับ alright for reading list of heading เหมือนเดิมครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือว่า list of reading เนี่ยมันจะให้มาเนี่ยทั้งหมดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทั้ง11ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องตอบประมาณครึ่งหนึ่งเองก็คือพูดง่ายๆคือ5-6ข้อเต็มที่หมายความว่ามันจะยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยูจะต้องตอบให้ถูกประมาณพูดง่ายๆคือว่าต้องเลือก choice ออกมาเนี่ยแค่ครึ่งเดียวเองแล้วก็ตอบให้ถูกนะครับวิธีการเช็คก็คือว่าจับ keyword นะ not identifying the correct priorities ตัวไหน solution for a long term difficulty of changing your mind while looking back is unhelpful strengthening inner resources successfully approach to the study of decision making danger of trusting of global market reluctant to beyond reluctant ความหมายคือว่าเป็นลบใช่ไหมต้องมาร์กไว้นิดหนึ่งความหมายของคำศัพท์ก็มีผลนะฮะลบบวกไล่ไปfamily power of the first member need for more effective risk assessment and the last one is that underestimating the difficulties ahead that's it สังเกตนะตัวไหนบ้างที่เป็นลบลองไล่เช็คnot identifying difficulty ถูกไหม unhelpful ก็เป็นลบ danger reluctant แล้วก็ underestimating ให้จับเป็นบวกเป็นลบแล้วก็ neutral ไปก่อนมันจะได้เร็วขึ้นนะครับลองมาดูนะ B เดี๋ยวจะให้ทำข้อสอบพาร์ทนี้แต่อธิบายให้ว่าโจทย์มันต้องทำประมาณไหนก่อน B C E F G H A ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราเริ่มรันตั้งแต่ B D E C ก็ไปละ B D E F G H โอเคป่ะย้อนกลับไปก็คือตัวนี้ A กับ C ไปแล้วนะไม่ต้องอ่านหน้านี้ cross B ต้องอ่านนะครับ C ไม่ต้องอ่าน cross D อ่านนะครับ E อ่าน F อ่านแล้วก็ G ก็อ่านแล้วก็ H โอเคมี I ด้วยนะโอเคนะให้เวลาทำครับผมเดี๋ยวพี่เบรกก่อนเดี๋ยวพี่จะมาเช็คนะครับ10 นาทีโอเคป่ะให้เบรกโอเคถามว่าอะไรนะเปล่า10 นาทีใช่ไหม10 นาทีครับโอเค
เป็นยังไงบ้างมาดูกันนะครับว่าเราตอบอะไรบ้างลองสังเกตนะครับว่า paragraph A ให้มาแล้ว paragraph C ให้มาแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะครับคือเขาตอบมาแล้วเราไม่ต้องอ่านละ A กับ C ไล่เลยนะครับพอเราทำโจทย์เนี่ยไปดูที่ตัวนี้ก่อนนะฮะสิ่งที่เราต้องหาคือว่า B D E F แล้วก็ G H วิธีการทำเนี่ยพอเราทำข้อสอบจริงเนี่ยให้อยู่ทำทีละ2เป็นเซตๆไปเช่น B D E F แล้วก็ G H โอเคไหมไม่ต้องทำทีละข้อนะมันจะได้แบบว่าล็อกได้ง่ายขึ้นไล่ที่ B กับ D ก่อนนะครับถ้ามาดูที่ B ก็ไปไล่อ่าน B ก่อน B บอกว่าสแกนก่อนนี่แหละ research เนอะ research ในเรื่องของ psychologist เนี่ยเป็นไง interested in people inability to make a logical decision พูดถึง logical decision how originally people behave in practice start work on idea applying all right but in Fajika's field of behavior financials and became blossom blossom ตัวนี้แปลว่าสำเร็จใช่ไหมหรือว่าแบบ achieve successful นั่นก็หมายว่าทั้งหมดนี้เนี่ยถือว่าเป็น achievementลองไปไล่หา key ของ research achievement successful approach of study decision making โอเคไหมตอบข้อ6นะครับ11ผ่านไปแล้ว1ข้อไล่ทำทีละข้อเพราะฉะนั้นดีต่อครับลองไปไล่อ่านดีดีบอกว่าอะไรครับ source of wrong decision is related to the decisive effects of the initial meeting particularly in negotiation over money พูดถึงตัวเลขถูกไหมครับ money คือ number ก็ไล่ไปอธิบาย human mind price quote salary negotiation money อีกแล้วนะครับ mergers and acquisitions ไล่ใช่เพราะฉะนั้นพูดถึง money ครับ deduct พูดถึง money ไล่เช็คข้อไหนดี1 2 money ตรงไหน money 1 2 a power of first number ถูกไหมตอบข้อ9เนี่ยทันนะไปแล้ว2ข้อได้ไปแล้ว2ข้อคือข้อที่เป็น matching เนี่ยเราต้องเก็บเต็มนะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะไปที่ D E และ F ต่อไล่สอนไปเลยนะครับ E ไป F นะฮะ E ก่อน In addition mistakes can arise due to stubbornness stubbornness แปลว่าดื้อใช่ไหมหรือว่าแบบความไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค no one likes to abandon cherished belief เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยากมากที่จะเปลี่ยนมุมมองเขาพูดประมาณนั้นเซนส์ประมาณว่าเฮ้ยมันยากจังเลยนะฮะเป็น difficulty สักอย่างหนึ่งdrug company ไล่อ่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือว่าคอนเซ็ปต์ของเจ้าตัว A เนี่ยพูดถึงว่ามันยากที่จะเปลี่ยนไล่หาครับตัวไหนดี A difficulty in changing your mind ตอบ3ใช่ไหม That's it เสร็จไปแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งทำเป็นคู่ A ไป F ไปดูที่ F F บอกว่า people tend to put a lot of emphasize on the things right they've seen and experienced themselves which may not be the best guide to decision making may be overvalue shares because touching on it get figure burn his figure burn ก็คือ misleading ถูกไหมครับแสดงว่าเขาพูดว่าประมาณว่าเซนเนี่ยให้มาประมาณให้ความสำคัญ
กับจุดที่น้อยไปอย่างมากและเสเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคนะลองอ่านไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจับ point ดีๆ F แสดงว่า something ที่มันเป็นมากไปน้อยน้อยไปมากนะครับไล่หา first number not identifying correct priority คำว่า priority คือความสำคัญเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ A ตอบ1นั่นเองนะครับใช่ไหมgo beyond the familiarity ไปดูที่ G ก่อนนะครับไม่ชัวร์ให้ดูที่ G ก่อนนะครับ more information is helpful in making any decision yet but says นะฮะ spend proportionally too much decision not enough a big one อันนี้คือการ set priority ละเราได้ G คือ priority เพราะฉะนั้น G เนี่ยต้องคู่กับ I นั่นก็หมายความว่าอีกข้อหนึ่งwhat is that เมื่อกี้คือเราเลือกต้องเป็น reluctant to go beyond the familiar นะครับ let's say ว่า F G ทันนะ G คือ priority ตัวนี้คือ unfamiliar สุดท้ายครับผมต้องเดาถ้าไม่ทันคืออยู่ต้องเดานะ H ไปไล่อ่าน H ก่อนcrying over spilled milk spilled milk is not just a waste of time it also often colored people's perception in the future investor trade too frequently because blah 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 ไล่เหลืออะไรบ้างที่เราเลือกไปแล้วเนี่ยมี1มี3มี5นะครับมี6 7ไม่ใช่6แล้วก็8เริ่มเบลอแล้วแล้วก็ power ก็8ใช่ไหม10หรือเปล่าเนี่ย9while look back is unhelpful ข้อนี้ตอบข้อ4นะครับยากนิดหนึ่งนะ disoperating that's it clear multiple choice อีก5ข้อครับเดี๋ยวพี่ให้เวลาเราทำอีก5นาทีข้อละ1นาทีนะลองดูข้อ9ข้อ10 11 I'm sorry พูดผิด7 8 9 10แล้วก็11นะครับ5ข้อนี้เริ่มทำเลย 1 2 3 go
เป็นยังไงบ้างได้ไหมตอบมาแล้วใช่ไหมอ่ะไล่เฉลยเลยนะ2ข้อนี้เป็นไงบ้างก็ตัว MCQ หรือว่า multiple choice ในส่วนของ reading เนี่ยจะยากเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยยกมานิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้แบน7เพราะถ้าเกิดว่าเราทำข้อสอบพาร์ทพวกนี้ได้เนี่ยมัน play safe อยู่แล้วนะคือ reading ก็จะเน้นกับthinking นะครับกับ analytical thinking กับพวกคิดวิเคราะห์นิดหนึ่งจะคิดเยอะนิดหนึ่งนะฮะลองไล่เช็คบอกว่า people initially found นะฮะ Hatchman work unusual ก็คือแบบไม่ปกติ because A saw mistakes as following predictable patterns B was unaware of behavioral approaches C can deal with original types of practice like a deduct applied psychology to finance and economics ข้อนี้ตอบ deduct เพราะว่าเขาพูดเป็นเช่นในเรื่องของ number เป็นหลักนะครับเขาก็เลยรู้สึกว่าแปลกนิดหนึ่งนะตอบ deduct นะครับข้อที่8ครับ the writer mentions house owners attitude towards the value of their นะฮะ their illustration here ตอบข้อไหนดีข้อดีเลย dear ลองไล่นะครับเขาบอกว่า A past failures right may destroy an optimistic attitude B-boy people tend to exaggerate their chances of success optimism may be justified in a certain circumstances แล้วก็จบด้วย people are influenced by success of the other ข้อนี้ตอบ B boy tend to exaggerate their chance of success คือหมายถึงว่าไม่ได้คิดถึง realistic นะครับค่อนข้างที่จะแบบtoo much กับ too low นั่นเองนะตอบ B boy นะ7 D dog 8 B boy อีก2ข้อครับ MCQ บอกว่า subordinates and inflexibility can cause problems when people A think that financial difficulties are just due to bad luck, avoid seeking advice from experts and analysts, refuse to invest in the early stages of the project แล้วก็จบด้วย unwillingness to give unsuccessful activities and belief ข้อนี้เขาพูดถึงว่าแบบ stubborn ก็คือคนที่ไม่ค่อยฟังคนก็ต้องเป็น unwilling to ตอบ deduct นะฮะthat's it เพราะมีการพูดอยู่ว่าแบบไม่ค่อยเชื่อนะใน passage สุดท้าย why do many Americans and Europeans fail to spread their financial investment they feel safer dealing in a context which is close to home B-boy they do not understand the benefit of diversification they are over-influenced by success of their relative แล้วก็จบด้วย they do not have sufficient knowledge in one another countries ข้อนี้ตอบ A นะครับ safer dealing with contact which is close to home ก็คือเป็น play safe นั่นเองนะโอเคมานี้สุดท้าย it's 11ถึง13ครับผม MCQ which two occupations may benefit from being over optimistic ก็ลองตอบดูนะครับลองไล่เช็คเขาพูดถึง financial ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ manager กับ sportsman คำตอบนะโอเค driving แล้วก็ pharmaceutical company อันนี้คือเฉลยให้นะครับ practical skill นะ overconfidence แล้วก็ type of business ข้อพวกนี้เนี่ยจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าเราต้องไล่เช็คนะฮะวิธีการเช็คนะฮะสมมุติว่าอยู่เห็นว่า over optimistic ต้องไปไล่เช็คว่า over optimistic อยู่ตรงไหนนะฮะนี่หรือเปล่าโอเคนะคร่าวๆสำหรับ reading มา
ให้เราเขียนหน้านี้ discuss ก่อนก็ได้โอเคป่ะจะยากนิดนึงนะครับคำถามคือเดี๋ยวพี่จะให้เราวิเคราะห์ essay นะครับถ้าเขาเขียนประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาได้แบนเท่าไหร่โอเคป่ะให้เวลาวิเคราะห์ก่อนนะครับ alright so for writing right agree or disagree here นะฮะ agree disagree เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่ common ใน essay นิดหนึ่งนะครับก็เขาก็จะออกมาประมาณ5 pattern ด้วยกันตัวแรกก็จะมี agree or disagree ตัวที่2ก็จะเป็นboth will นะครับก็คือให้พูดถึง both will ตัวที่3ก็จะเป็นproblem solving ตัวที่4ก็จะเป็น theory based นะครับซึ่งตัว agree disagree เนี่ยจะ common ที่สุดจะออกข้อสอบบ่อยนั่นเองนะ alright right following topic here during the last century years the assessment of students have undergone a major transformation many occupation institutions have shifted that focus from traditional examination toward a variety of innovative assessment techniques, as they believe traditional examination results are not often true to the student's ability. To what extent do you agree with this belief? ทำอะไรเลยให้ generate idea agree or disagree มันบลอดมากเลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อมันบลอดก็ต้องบอกว่าเชื่อแล้วกันเพราะว่า expert บอกว่ามันดี expert บอกว่ามันดีใช่และ expert มีก็แบบต้องไปดูว่า expert มี incentive อะไรที่จะโกหกว่า expert have no observable incentive to lie โอเคนะคร่าวๆทีนี้ผมดู intro ของเขาได้แบน7ไหมคนนี้ Alright, so for introduction, right, for me, for more than a century, traditional examination to assess student ability was in place and this is still in use in many parts of the world. However, a more suitable and modern approach has been adopted by many schools, and this is often regarded as a better technique to evaluate student ability, right, learning ability and knowledge. Set here. So I personally believe that the innovative modern assessment technique is more suitable. เจ็บไหมเอ่ยเจ็บเลยได้เนาะเพราะว่าก็ cover อยู่เนาะพูดถึงก็คือเป็นการพูด claim นิดหน่อยแล้วก็ agree disagree ข้างล่างนะครับ move ไปครับ next to begin with the conventional exam system has a major flaw which is its inadequacy to evaluate the true knowledge of pupils, right? For instance, in the conventional paper-based exam system, students can memorize answers to a few questions and then pass the exam with a good grade. Someone with a little knowledge of a subject can get a higher grade by memorizing answers. On the contrary, innovative approaches like group assessment, sudden quiz, hands-on tests can reflect the actual level of students' learning, right? This is why many educational institutions are shifting toward these assessment techniques from the traditional exam system, and I really believe that this will, in the future, become the main evaluation techniques in schools. เจ็ดไหมคนนี้อ่านไม่ค่อย flow เท่าไหร่ก็แสดงว่าไม่ได้ easy to read ถูกไหมฮะเจ็ดไหมก่อนแล้วกันนะ
อาจจะต้องเขียนประมาณนี้นะคนนี้ยังไม่ได้นะพารากราฟนี้ยังไม่ได้7นะครับค่อนข้างตกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 เต็มที่ใช่ต่อ Paragraph 2 Moreover the paper-based exam system allows students to cheat the exam and pass it without even studying hard. On the contrary, a student would not be able to pass a hands-on test or an open book exam where he needs to propose a solution to a problem rather than writing answers from books. From my experience, I can tell that I had to study more to pass the second class test than my term finals, as I had no clue what teacher would assess on this sudden test. Many schools have already introduced a few innovative assessment techniques due to their experience from the traditional test and their limitations. The latest methods are in place because they are more suitable. ไม่ได้ยังไม่ได้7นะฮะอันนี้ขนาดเขียนดีแล้วนะแต่ว่าไอเดียยังไม่ให้นะครับครับผมประมาณ 6.5 เต็มที่สุดท้าย conclusion the right techniques to evaluate students are the right technique to evaluate students is an important issue and no stone should be unturned to introduce the most effective way of doing it. Something is missing in the conventional exam system, and I do believe this is where the modern method of evaluating fits in. ประมาณนี้พี่ให้เลือกระหว่างการบ้าน speaking หรือการบ้าน writing ดี not speaking การบ้าน speaking เหรอโอเคอันนี้นะนี่เป็นการบ้าน speaking นะก็ record ไป2ตัวนะครับได้ป่ะสักครู่นะเดี๋ยวดูก่อนก็มี two-way discussion let's consider first of how people values have changed first what kind of things give status to people in your country have things changed since the parents' time finally let's talk about the role of advertising okay do you think advertising influences what people buy อันนี้คือเป็นคำถามนะครับต่อนะ let's consider first of how yeah so you can do การบ้าน speaking นะครับแป๊บนึงนะขอดูก่อน1 2 3 4 5 7 speaking 2 ข้อสุดท้ายจะได้เบรกแล้วให้เวลา you research ก่อนสัก5 นาทีนะครับแล้วพร้อมแล้วบอกพี่แล้วกันครับว่าพร้อมแล้วให้ทำอะไรเลยครับพร้อมแล้วจะให้ทำอะไรเลย speaking นี่ไง discuss ไปเลย2 ข้อจบปิดจ็อบวันนี้ใช่โอเค 8.1 เลยไหมได้พูดใช่ไหมพูดเลยครับ Okay. I think that one habit that is very important for us in the modern day to get rid of is the habit of doom.
if the habit of hate browsing or hate watching on videos or on threads on forums that you don't like. Because yeah, it will, because if you keep reading through messages and videos and other form of media that heavily disagree with your worldview, your worldview probably wouldn't be changed. You would just be really mad at it, and you wouldn't do anything more. You would just stay in the same state. If you actually want to change your mind, you should try to find someone who is able to explain it to you in a manner that you understand. Maybe you can find somebody who is on your side but is empathetic to the other side, or maybe you can find somebody on the other side who is like kinder to you, I guess. Just going around and looking at posts that you disagree with and leaving hate comments isn't very good for the poster and for you, because you don't know what they have been through, and you have way better things to do, way better than to browse some dumb stuff on the internet because it makes you mad. Thank you. ดีมากอีกสักข้อหนึ่งเดี๋ยวเราจะปิดคลาสละข้อ82เลยนะ ใช่ Okay, so I see the necessity in drafting, and I would even go so far as to say I see the necessity in drafting young men into war, because I believe that that when an emergency happens, we need at least an army to go fight them. But in the case where there's like no emergency and everybody keeps living their own life, I don't think that there needs to be a draft. Like I think the only benefit of a draft then would be for us to go invade other countries, which isn't like very good for international relations. Maybe you can say that you are just preparing your troops for incoming wars, but I think that the purpose of war is for us to have peace, and for us to have peace and for us to be ourselves, to enjoy ourselves. And I think that one big part of enjoying ourselves is to have freedom. So I don't think that we should take away the freedom of people in pursuit of hypothetical freedom that we may or may not get in the future, and we should just try our best to give the most freedom to the current citizens right now. Okay, จบเลย โอเคจบแล้วนะฮะงั้นก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับการบ้านหน้านี้นะ capture หน้านี้เลย I'm sorry this one ก็คือไป record เสียงนะ what kind of things devastated people in your country นะครับข้อนี้คือ1 นาทีนะครับ have things changed since your parents' time ข้อนี้ก็1 นาที do you think advertising influence what people buy 3 ข้อ 3 นาทีจบปิดจ็อบโอเคนะ clear thank you so much for today class เดี๋ยวอันนี้คือการบ้านใช่ไหมใช่หน้านี้เลยพูดให้ตอบทุกข้อเลยป่ะให้ตอบมันมี3 ข้อเองนะ1 2 3อ๋อทางขวาใช่ไหมใช่ครับผม that's it for today แล้วก็เจอกันอีกทีวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็วันจันทร์พี่หยุดนะได้โอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย